Kuye babaninzi bakholwa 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 kuye babaninzi. Mayibongwe ke mntana, mayibongwe inkosi yethu uYesu Kristu. Hayi mabazalwana, mandinivulise nonke, ndinivulise lapha kweli gama ya.